Земельный кадастр заработает полностью до конца следующего года, пообещал президент во время форума объединенных территориальных громад. По словам Петра Порошенко, сейчас кадастр заполнен на 60%. В нем нет информации о 5 миллионах земельных участков. А без них говорить о создании рынка земли никто не будет. Также глава государства заявил, что в госбюджете следующего года, возможно, повысят минимальную планку заработной платы. За підсумками покращення інвестиційного клімату і надходжень до бюджету, ми зможемо проаналізувати за підсумками півріччя або трьох кварталів і прийняти рішення про підвищення мінімальної заробітної платні до 4100 гривень.